fo er mal ed ah, è echt stinclentus. Ui vess jeu vai insanguinada al tscharvi ed esser morta uss. Ne esser impedida. Jetzt vess jeu pli fetg tema in quei senn. Ubi ubi a caussas jeu essen sü bia mender. Esser tschocca, esser impedida, esser morta. Dus vai mo quella narva. Quei ei la historia d'accident da Lisa Monn. 26 onns, creschida si a Sedrun, adina en moviment, al pli bugen sil velo. Sco ei quei di ch'ina storta ha bess Lisa giud vaia. I s'è stau ils 22 2017 vai giu in accident. Quest schabegiau si Tavau. Io era là en in practicum ed ina dumengia suentermezdi sun ida cun duas collegas sedo hai aut per ir d'encurir izuns. Poi da vegnir ingiò essan nus tuttas, nus eran tuttas treis cun velo. Ed jeu cun miu rennvelo naturalmein pli spert sin via che ellas duas ed è pli spert ch'in auter sin la via. Da dir quella via giu era in auto davant me. Sonntag, den 20. August 2017. Kurz vor Ende der langen Rechtskurve unterhalb auf dem Hof kommt plötzlich der Linienbus um die Kurve, was mich zum raschen Abbremsen zwingt. Pi vezzi quei bus giu elo. Io realisesce mo ok via stretga, bus, auto, io habe Platz Gott einfach. Kaum steht das Auto, macht es Wumm und sie fliegen gegen das Heck und die Scheibe raus. Ich kann nur beten, beten, dass sie am Leben bleiben dürfen, dass sie das Auge nicht verlieren und dass sie keine bleibende Behinderung davontragen. Quella è tut rut secca. Quella è noventa che ies, co vai una pincha nava sche zu ei, e cosa taina ei no quel quella survinceia sutainen, quella tutta jau tra, co tut via toc la vista, also quella tut aviert. Cioè betg tut aun rut, sei e insomma aun là, co che sanguinava tut vi do. Quella tut plein scalgias, di steva schmaccassi su, perché il saung cali sei devegniu. Jetzt faceva mal, ti schmaccava perché il saung cali devegni quellas scalgias aunc pli profund vi dain. Wenn lu io adina tertgau chi vegi exact tut suniu cun tut, aber mi patratg, mi mia memoria vona ven. Quest è sco insiemi zaco chi se yeah, chi entscheiva adina ven. Els vegn duas 2017 collidescha Lisa cun 39 kilometers per ura cugl auto da Duali Furer. Ella rumpa plirs oss e piarda dus liters saung. Que sun gnü lavand üna cosa là come mena scon ufgestellt, allegret, già, zaco. Gnanca senteva aunc mal chi mo da me, aveva medicaments che che devan aunc quella reacziun, sabe propi. Allura co era propi al spital vai eu entschatta scon giu chi marschava bien. La prima notg cu era là persula. Jetzt è stau ora di uschè. Esser persula in quella chombra. Lura era in colleg, io leva durmir, era stgir, las visetas eran idas. Et tut e mintga chi serrava giu ils egls vesevi uschè quei davant sia in quei auto. Ne, tut saun, dapertut saun uschè. Quei ora dir, là sco vai vert quels muments che ho giu questa bia da quels muments che vegniva si da me quels sentimaints, quels Quellas temas, quei quei trauma ch'ins ho, sche sent ün accident. Tuttenina sun sturmentada einfach. E cu ti es lavada? Ich crei uss sun vegnida nanavant ün pèr gedas la not uschè puspè ensiemis. Aber lu puspè far id sco ina che vegneva nanavant uschè sco nu sun giu tgi schabegiau da quasi mal. Tgi va giu ah ok scheisse. Sco sco sperava durant che durmeva che quei sei real. Tgi vegn nanavant tut sei bien. Et schabegia be. Egal was ist, das kannst du selber beeinflussen. Mit deinen Taten, mit deinen Gedanken, mit deiner Einstellung zu deinem Leben, zu dieser Sache, die ist. Das liegt an dir. Tief ein- und ausschnaufen. Wieder die Kinn in herabschauender Hund. Du ein paar Schritte machen hier am Ort. Entras al yoga empren ins al schon ualti fetg che quai che è, quai che è uss al mument e sco quai che è, quai è bien uschia. I mussa dad ins ualti bia uschia dad acceptar chaussas, i mussa dad ins da esser pulits cun sesez, vai ugen sesez, also fetg bia carezia enviers tot, also enviers sesez, enviers il mund. Et quei gida schon da vegnir clar cun sesez, e sche mira al spegel, da tuttina vai ugen me, sche has quella narba en faccia, sche ha la mimica che funcziunescha del tut. Dapi la stad 2008 ei Lisa fisioterapeuta el Spital cantunal da Lucerna. So, Grüte. Also, letztes Mal ist ja schon eine Zeit her, wo Sie bei mir waren. Mhm. Wie geht es jetzt im Knie? Geht gut, ja. Super. Sie haben noch immer das, dass Sie hier Immer noch, ja, ja. auf die rechte Seite überlaufen. Unten dran ist noch immer schüch so, dass es sich nicht so gut verschieben lässt. Aber also sind es wirklich, wie es zu erwarten ist von der Narben her. Ja, els nimai fetg bia pazients giu oravontut staziunar e uschia semegliont manch sco giu all'entschatta. Eu has grad per exempel ün pazient che ho stüschau amputar üna chomba. Ed uschè l'entschatta uschè po bis vai mirar sin quella chomba. Co veva l'entschatta? Io sveva mirar al spegel. Io steva grad entscheiver ina bergisch veseva mia faccia en spegel. Quel senza uma mirar sin si chomba ne tuccai nai. Co vai eu fatg tra? Et sco uschè bia pass usche tü vezzan quels pazients en ein uschè okay, oz han acceptau ei, oz prendi ei enta maun et von sia via da quai, se motivai von cun von ses exercezis, von a pai cullas crotschas, ne, tge che el da far, vez enconuschi sesez fetg savens en quels pass. In onn amiez, suenter igl accident, decida Lisa da schar far ina davosa operaziun. Sche da co vi, da co giu vai adina uschè mal che adina co. Sche fetsch bestem al be co, aber sche fetsch che fetsch tem sianti che quest mein il mal che co che disturba me. En emprema lingia less Lisa che quei mal svaneschi. El VSO vegn pér en secunda lingia. Tgei che disturba aunc empau mei vid l'estetica è che quella narva da co giu tila aunc giu miu egl. Also che propi schi tila co in tec vegn ei giu da aunc in tec, ne schi arva silla bucca, tili giu da uschè ei. Schi fon ei grad l'operaziun, ci giai ei lo schon sin quella meisa d'operaziun a mia cosa, son gnanc far quei ci giai ein, aber les vivai gronds disavantatgs da quai. So. Okay. Dopo idea che dai propi prender cun. Nervusa? Ge. Ge, propi. Jetzt co i vegnan se sentimaints ch'jeu veva co jeu era al spital e jetzt co sco schi fuss schi nausch co quei che era lu. I vegn segir ad esser bia meglier. Zaco mitschau so, aber ils sentimaints ein tuttina co che ach je, je sta ura dir tut ensiamen et co vegn puspei sedon. Aha. Tut quai è be bi, è be l'esser dad esser al spital. Io sun mal sentimaint che sche lasch far quai, sai eu ina moda serrar giò per me cun quai. Quai chi dà Lucian nuot plü da far, naginas operaziuns plü da far, etc. Propi uschè que serrar giò psichicamaing cun quai. A per l'auter è uschè serrar giò corporalmaing, che quai chi'ns so am far la medicina, less am far. I vegn cartaivel, also i vegn purì las plattas chi han co d'intuorn. Cosa ina plazza che è fin rutta. Mias musclas han cartaivel tratg memia fetg da quella. Ja. Co vida quella pial mira che ch'ins sez am fa. Also co quella narva. Da jena ven in toc dalla narva, fa cuser aunc insieme ein neiv, forsa metter sut ein grass, also miu agen grass, sprizzar sut ein per che vegn pli ad aut. Exact, co vegn ei da far nundetgas operaziuns. Vegn aunc operada, vegn aunc da vain ina cosa entira, ti has schon giu duas jedas e tgi. In mument fetg intensiv, ti eis là, e tuttenina eis navens gnanc ein, vegns schon avanz also che am fatg tgi. Toccas giu sche okay, saun tut vidlunder, vegn documentau tut, vezzi an endretg. E lu, duas uras pli tard. Wir haben heute knapp anderthalb Jahre nach Unfall bei Frau Monn die Platten entfernt, die sie gestört haben, plus verschiedenste Narben korrigiert, insbesondere im Bereich vom Unterlid, was sie sehr gestört hat. Mhm. Und was kann man schon jetzt sagen, ist es gelungen? Ich denke, das, was wir uns vorgenommen haben, ist gelungen oder hat man können machen. Das Ergebnis wird sich aber in den nächsten paar wenigen Monaten zeigen. Ja? Hallo? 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 Ah, yeah! Ah, yeah! Oh, wie geht's? Gut? Gut, yeah! Wow. Viel Energie. Ja. Ein kleiner Körper. Ja, ich bin herzig. Oh, Alex kommt ja. Hey, yeah. Yeah, mega schön sind wir da. Siehst du aus? Danke! Las plattas che fixavan l'ossa da Lisa ein no. Locker. Für Einhorn. Es ist da, das ist noch blau, da, gell? Aber ja, es ist schon, es dunkelt, dass der Eck vom Auge viel weiter oben ist. Es ist ja rundherum geschwollen, aber so ein Detail, da, wenn du jetzt schaust, das Symmetrie von den Augen, es ist auch noch von der Schwelle, dass es so weit oben ist. Aber es ist jetzt auf dieser Seite ist viel weiter oben. Usausche, ti am scriv, ti am sti formal, ti am si so scheisse, giu. Hey, was Io riesco a far la camera lez vegn vesai, aber lez betg in uffant vezza me per exempel live. Quei è in grond pass enavos. Also uss momentan alla vegliada sul dir be. Che drova il tiamas per vegnir meglier, pi sa che vegn meglier. Io super Judith per me. Propi mia amiga è super, la collega è super, mia mumma. Io em perfetg be atras quei accident che io vegn propi a frida cun mamezza. Che sco quai che è al mument sehr bien. Sicht ist frei eingeschränkt. Du kannst immer, wenn dir warm ist, kannst du deine Jacke aufhängen. Voll! Geil! Wir können dir was zu essen mitbringen. Alles, was du brauchst. Voll. Back on track, back on track. A casa a Sedrun. Cau, nua che Lisa tuorna adina puspei bugen per serevegnir. Denton suenter l'emprema operaziun sezuppava ella dalla glieud. Io sun ina sun ina moda seturpegiada per me vesair jo. Schia, ja stuja giau l'entschatta dis odiut ein. Io da di spaz, io ma io sun savens ils spaz, ich in sul vitg o ne propi ordaifer dal vitg. Ed io steva lu sche veseva indigens, steva da grüezi, perché tratschen detg, qua sei turistas, gnanc se damonda chi che quest vess esser. Propi empruau da sezuppar atgnamein dad auters. Jeu hai fatg in extrem process cun mei sesezza. Jeu, jeu accepta sesez sco ch'jeu sun. Jeu sun bene ch'jeu sezuppa. Jeu, jeu sun, jeu sun sco ch'jeu sun, jeu sun ugent sco ch'jeu sun. Quel vesai jeu vess ugent auter, aber quei eu sal uschè, jeu accepta quei totalmein sco che è. Et sche tschels sun brai cun eine on mirveglia, es co okay. Aber quei accumpogna mia l'entira veta. Savend sez dai porta be. Oh, es ist der Spaß! Hallo! Oh, che freida, buh! Hallo! War schön! Sehr schön. Ja, wir sind auch heute Morgen langlaufen. Also Tana ist kurz bevor du. Ja, aber ich habe nicht so Lust. Müssen wir, sollen wir bitte Hochdeutsch reden, weil Alex hat nur ein Smiley drauf. Er darf immer wieder üben. Ja. Schweizer. Mai almoçada. Ja. Hast du fatg in album? Ja. Ich hätte gesagt, quotiamo di accident. Ja, questi una ven con aua, questo I sesca qua ci se, ti deventa qua ci te fasa tlunde. Questo è eine meiner Veranstaltungen Motto. Ah, ich meine, aber o sagst du vivere. O sagst du vivere, aber avant je schon adina quai. Te fas ai. Mossa. Das ist te fai. Cosa hai anzunida? Ina fiasta da natalezi da tgi se dal tren va mega far schminken e pro da cuvierer giu tut et ja. Quadina quellas fat quellas ghegnas che fageva per mirar ella mimica puspei co. Dal ri l'entschatta, come ri schi fetg chi mava. Et avant che la seconda operaziun sche rieva veseva ins l'entira zaraia. Qua qua hast surfatg. Oh, co po mirar schi vo da far? Co po trenava? Chi mondi betg e te ragiavas. A documentar schi mondi, sche vesessan nus buna differenza. Oh, che bambozzi. Come in prima classe c'è giù. Das wird schwierig bi quai. Ja. Aber uss motivaziun mender, senta quella operaziun uschè ei cun un flauch Ah, mira, Ste miras co mira co agl è il dretg con trist qual mira, qua steus begia. Na, quella tristezza steus begia in co, qua co era schoc. Boh, io agradenti che ci fu. Bah, scheiße. Ok. Wow. Era sche siu rir vesa oz auter, Lisa sa puspei rir sco pli baul. Quel ri vegn fetg fetg da cor. Come propi els egls dattan ora. Come les lefzas chi dattan ora, mabain propi la glisch or dal or dal cor. Es ti oz puspei cuntenza cun tiu rir? Yeah. Questa primavera ha Lisa fatg ina cuorsa da velo sur 90 kilometers cun siu amitg Alex. Lisa ei ruclada, stada si e sa rir. Ella ha priu la storta. Ja propi, i vegn avant me sc'in film che è gnü restaus, gnü reviu, che d'ina la memoria di quel film è adina ple ple pauc. Quella svanesce sco plaunsiu. E i è adina co, è da miu film in quel sen, da mia veta in toc, si fetg impressionant, fetg tuccau, mi ha midau fetg mia veta quel mument. Aber i habe plötzlich che propi tegn enavos me da quai ch'jeu less far. I sa cun tut quai ch'jeu ha fatg trat, cun il trauma, quei accident, cun tut quellas memorias ch'jeu ha, sai tuttina viver ed ir vinavon a far quellas cias ch'jeu less far. Hallo. Eu ho svigliau quatter mais suenter quell'operaziun. Il mal ch'jeu veva aunc era la finamira che mondi naven. Eu propi uss naven jeu adina co da co giu, co da co vi, che fa un pau mal. Ei è pli simmetric sinzaun. Also l'entschatta eri propi che ei pendeva giu extrem. Et avant tut co che tagliava ain, co uschè pli d'enseus in tec, je sa aunc adina buc tut simmetric, che ein tec donn. Et la mimica enturn igl halt uschè quei ti la se ei neschi tschorva da far ensemen funcziunescha wirklich, co funcziunescha bien. Aber quei è ina part da mi sun fetg leda ch'il metal è Et ja, also, io mo scu mia, la collega spetga. Tocca gleiti. Tschüss.